Ayo, what's up, John? Baku dapa lagi kita sini, Richie, di channel Below 2 Minutes. Sebelumnya kita so pernah bahas tentang fakta-fakta di dunia yang jarang torang tahu. Banyak skali sebenarnya fakta-fakta unik di sekitar pa torang. Fakta tentang alam, fakta tentang satwa, atau tentang manusia itu sendiri. Banyak fakta tentang torang pe bagian tubuh atau torang pe badan yang torang sandiri mungkin nintau. Banyak pendapat yang bilang perbandingan laki-laki deng parampuang itu 3 banding 1. Ternyata itu salah. Dari data dengan info yang kita cari, de pe perbandingan ternyata 51% laki-laki deng parampuang 49%. Kong kiapa sampe banya yang bilang wewene lebe banya? Mungkin karena ini de pe penyebab. Panjang pembuluh darah pa torang manusia amper 100.000 kilometer. Cukup for mo baron akang ini bumi amper tiga kali. Sementara itu, ada sekitar 5,5 liter darah yang mengalir pa torang pe badan. Itu kalu orang dewasa, ne. Sementara jantung jadi organ paling mahal kalu mo jual. Pe harga boleh sampe 16 miliar. Cuma kalu di black market, cuma 1,6 miliar. Ginjal cuma 2,7. Jadi, bukan cuma HP yang ada di black market. Oh iyo, John, yang ja basuara mo jual toto stenga, itu na ada de pe harga, ne. Weh, parlente di mana? Ada, sayang, ada. Kiapa dari Senin ka Minggu lebe lama dari Minggu ka Senin? Itu masih jadi perdebatan. Kapasitas memori manusia berdasarkan penelitian boleh tampung sampe 1 petabyte atau sama deng 1.000 terabyte atau 10 juta gigabyte. Makanya kalu banya yang bilang susah skali kase lupa kenangan deng mantan, itu wajar deng normal. Dari satu tambung penduduk di bumi, nda ada satu pun yang de pe sidik jari sama. Tiap orang punya sidik jari beda-beda. Taru ngana papa anak, kaka ade, atau kembar sekalipun, tetap beda, John. Tapi ada juga beberapa persen dari manusia di dunia yang nyanda ada sidik jari. Konto ternyata gampang tabakar. Itu karna konto mengandung metana deng hidrogen. Biar lengkali beking malo, konto ternyata beking sehat. For mo se kaluar itu gas yang de pe nama gastrointestinal. Karna kalu torang tahang, kadang beking saki. Memang dilema, John. Kase kaluar malo, kalu tahang rindu. Rindu, rindu serindu-rindunya. Jumlah bakteri yang hidup pa torang pe dalam mulu ada pe banya skali. Amper sama banya deng jumlah manusia di muka bumi. Itu berarti ada miliaran bakteri pa tong pe mulu. Biar ngana so goso gigi, pake pasta gigi, tetap saja de pe bakteri pe banya. Yang kita dengar, kalu lebe lamu, de pe bakteri lebe banya. Weh, parlente di mana? Ada, sayang, ada. Kaki adalah anggota tubuh yang paling gampang beking geli. Itu karna pa torang pe kaki ada sekitar 8.000 saraf, deng kebanyakan dekat deng kuli kaki. Sementara itu, rata-rata orang dewasa bajalang 8.000 sampe 10.000 langkah per hari. Lebe dari itu, ngana kaki gatal, ngana kaki gatal. Ngana kaki gatal. Dengar-dengar, bagian tubuh manusia paling enak ada di jempol. Makanya, tiap ada hal bagus, salalu kase jempol. Sementara yang paling manis, ya jari manis. Kalu yang paling pahit, ada di jari tengah. Jantung orang dewasa berdetak 100.000 kali tiap hari. Kalau tiap tahun sekitar 3.600.000 kali. Orang yang jarang olahraga lebih resiko kena serangan jantung dibanding yang olahraga. Makanya rajin-rajin olahraga, biar badan sehat, hati pun tenang. Mens sana in corpore sano. Ente ke sana, ane ke sono. Tatawa itu obat paling bagus for torang pe jantong. Jadi mangarti to, kiapa orang gila jarang mo dapa saki. Eh, baku sedu jalan. Pa torang pe otak ada sekitar 100 miliar saraf neutron yang dikenal dengan nama gray matter, bagian inti kecerdasan yang depe fungsi memproses segala macam informasi. 20% dari oksigen yang torang hidup digunakan for otak. Nah, itu orang-orang yang ontak, biasanya depe oksigen cuma tasingga di kile-kile. Waktu torang lahir, tong pe tulang ada 300. Lebe dewasa, lebe besar, torang pe tulang jadi lebe sadiki. Itu karna ada beberapa bagian tulang yang menyatu atau tasambung. Setelah besar, torang pe tulang kurang mo jadi 206 tulang. For laki-laki, takurang lagi jadi 205 tulang. Kalu so kaweng, karna dia pe tulang rusuk so pa dia pe maitua. Hey, feeling good, like I should. When in dark, walk around the neighborhood. Feeling blessed. Mar kalu cere, so nya mo tatamba ulang ne. Itu dia, John, beberapa fakta tentang torang pe badan. Masih banyak le sebenarnya bagaimana ajaib Tuhan ada beking torang pe badan bekerja for torang. Jadi jaga itu bae-bae, jang beking tu ane-ane. Rajin olahraga, makang yang sehat. Jang lupa minum aer 2 liter satu hari. Karna kesehatan itu mahal, John. Oke, bye.